Андрей Марьясов Хызылчардағы ӱгретчілер тимнеҷең институтты 2014 чылда тоосхан. Ӱгренізі хоостыра ол физкультура ӱгретчізі. Че школада пір кӱн дее тоғынмаан. Диплом алып алған соонаң чайғыда Шира аймаандағы кӧллерзер тынанарға килген кізілерні экскурсия ал чӧр сыххан. Студент полчатхан чылларда ол ӧӧн специальнозына хоза туризмні тилідер кирекке ӱгреніп алған. Олох чылда кӱскӱде чиит оол армия парыбысхан. Пір чыл пазынаң айланған, хынған кирегін узаратхан. Че амды Андрей пос киреен азарға чаратхан. Прай кӱзін паза пілізін агротуризмні тилідеріне саларға. Сағынған сағызын толдырарға тіп, ол Шира аймаандағы Хызыл аалдаң ырах нимес Пай Тыт адалчатхан орында 4 гектар чир алып алған. Анда мал-хус тудып пастаан. Агротуризм Хакас Республикада ла нимес, тиксі Россияда наа чӧрім. Пасха хазналарда ол уғаа чахсы тиліпче. Аал чуртағҷыларына тоғыс орыннары азылча, хомай нимес парыс пирче. Городтағы кізілерге, уламох олғаннарға, ибдегі маллар соонҷа чӧрерге улуғ ӧрініс. Андрей сағам чалғызаан, азахха пик турып алзам на, сӧбіре тӧстирбін тіпче. 26 частығ оол таңдағы кӱнге ізенічнең кӧрче. Пӱдіріг тоғыстарын идерге ағаа пабазы полысча. Пу кӱнге ікі аалҷы туразы тимге сых парды, мылча пар. Пу наада тадар ибі пӱдіріл парды, анда чылның ноо даа тузында пайрам чыылығлар иртір турарға чарир. Наа чыл ӱлӱкӱні тузында пеер улуғ-кічіг чыылысхан. Олғаннар тағыҷахтаң чылчалар, олаңай даа кӱннерде кізілер саналығ чӱгӱрерге кил парыбысчалар. Андрей позы спортсмен кізі, пастағы хар тӱсӧк сана чолын ит саладыр. Шира аймаанда Пай Тыт орында агротуризм пастағы ла халығлар итче. Аның тӧстегҷізі Андрей Марьясов ізенче. Аалҷылар пеер хынып чӧр турарлар.